Siyaqhubeka isitori sikaSisi osihloko sayo sithi washada nobaba ona 65 years old nokuthi waba kanjani umsola wokubulala yena lo myeni wakhe. Bengicela ke sithokozele nanku part 2 wodaba likaSisi. So guys, I did call back kulo makoti wangenhla. But ke ngebhadi lami zangabuyele kuma mama. So sohlukana ke ndaye endlini uhamba waya kumsina yakhe naye. Thathe ndisala lapha endlini ke mina TV yathetha intokazi yami aphandle xa nisithi uthetha nalo makoti. Aba umama uye waresponda. So lo makoti uzonika ifoni bama ndithetha nomama but ke ngebhadi lami again uyithetha kwindodakazi yami ayimenzise ifoni umama kabani mina ke ngoku beye waphendula so besithi mandizise kuye azothetha naye. Abuze ke indodakazi le yami bathi ngefestileni ngela xesha abuze indodakazi le yami ba kuthene eseyifoni imizuzu kuwe kodwa nayo ifoni. Athi hayi andiyazi ke noba yileni babesemlandini because ke zange ndithini neninzi nala makoti. Ndacela nje oko call back because I wanted just to make a call back and I had my own ways oba ndithi no ifoni yami imoshakele. Athi ke leyo lo makoti athi hayi noba besemlandini ke babese ukude ke kulanda ukukhiwa kuwa amanzi. Imkhalezi indodakazi yami ithi no ungahamba ndizomnika le yami ifoni afone ngale yami ifoni. And ke shem utho ngendlela eright like zangathi ayijumpise naye ba ikhonto off ukubona. Nyani ke nalo makoti ke nyani athi oh okay ke mandihambe ke because ngiphendlile benisheni beke imbizi athi ephuma ke lo makoti ehamba. Emsuzwini afika indodakazi yamaphendleni. Ifike ithi ufuna kuthini? Andithi kuthiwe mawunganikwa phone. Wena ngoxazo uhamba ufuna ifoni ebantwini basemizini ufuna kuthweni ngathi. Yaqaphela ngofuna ndimfonele ibhuti ndimxelele uyenzayo. Ndithi ke mina ndiyaxolisa. Bendifuna nje uthetha nabantu basekhaya. Bandazi bandisafe. Indibuze indodakazi yami bekuthiwa bani bakho safe. Kuthe nje bane ngqondo ba umeli bayifamily yakhe yazi ba usafe. Bekuthiwa bani bakho safe. Ndithi hayi benibakhumbulile. Athi kutheni ngacela pha kum ke ngoku. Ndiqoma naye answer nami banzo nje kutheni ngacela kuye ke ngoku. Ndize ndithi hayi ngicela uxolo. Ayizuphinda yenzeke lonto. Yo kanti undodakazi uyawafonela ubhuti wakhe bamxelela ba yeyi into inje apha. Ladies ndambona ngena apha eromini wafika hlala ecouchini wanika ifoni. Yathi hello xa nsithi ngumyeni wami. Wathi kena ke yabona ke luyenzayo izophinda ikuphethe because benithina kuwe ndathi andikakuthembi for uba mawube nefoni and understanding osokutheni sohamba ufuna ifoni zabantu ufuna kuthini. Yaqonda guys the only thing I need to do ngokuba mandicela uxolo because bengayiqonda hamba ndizobhaqa kule bandifuna ifoni bendicela uxolo. Ndathi ngicela uxolo but ndikhumbula abantu basekhaya khumbula ifamily yami. I just wanted to hear ilizwi likamama. That's it. Bengazuthetha nto. I just wanted to hear them. Baba right na. Wathi jonga sisi. Hlukana nefoni. Andiziphinde ndiyithethe into efoni. Awukabi correct ba mawuhenglishe ifoni. Ifoni ndizokunika xa senibona ba uready for ifoni. Yandiva. Athi eve ndiyakuva. Ndicela uxolo. Okay, fast forward. But ke yandinceda ke nalandela call because after that khaya ndiphinde ndiyokha amanzi, khaya ndiphinde ndiyotheza. Zange ndiphinde ndiyozenza. Kwatsho kwacaciwe bekho iinkuni bezivalelwe emkhukhwini ke pha. Because iinkuni zazifakwe emkhukhwini ke pha. Kwakhutshwa iinkuni emkhukhwini for uba mandikwazi uba ndibe nenkuni. Kwatsho kwathathwa le nto amaqhaga kwavulwa amatanki. So kwenzela uba yo ndingaphinde ndiphume ngegate. So i-chances uba mandifumane ifoni ziphinde ziyaphela. Okay fine, fast forward. Ifike ke nyani i-weekend abuye ngolosine. Saturday nyani kwenziwe lo mcimbi ke uzokwenziwa. So ngonda ndifike emzini ke wayekhona ke omnye umakoti ke we-cousin yakhe but wayengandishiki kakhulu ngeminyaka. But yena wayefike before mna apha emzini.
So saye close ke no sisters, and we used to talk about into ke sidibene nasemzini ke ba xa sigoduka yonke laa nto yabona. So afike Friday nyani sisebenze ke Saturday sihlamba izitya ke sekugqitywe yonke into sihleli ke siyazincokolela nje. Cha luckily ndibe ne chance uba masisheke soyi-2 andibuza uba uright. Mna hayibo ndi-right kutheni uzondibuza loo nto. And guys, one thing that lady saw she saw that ndibhityile, because ndandibhityile guys, ndandiphatshile, like ndandingade ndirecoverishe tu. I think I was stressing in a way, yabona. So athi ke no, thetha kwenzeka ntoni, ukwenza ntoni ubani biza umyeni wam. Ave ndakhala guys, ave ndakhala. Qha ndithe sendikhala yaphinde yabuya ingqondo uba yeyi kove kungena umntu kulaa mnyango. Ndathi ngicela uvala umnyango, wabuyisa ucago nyani. Qonga kwam ndazama ukwehla. Ndathi jonga, I can't tell you all the details uba kwenzeka ntoni njengangoku. Into endicela undenzele yona, cela undincede. Suthetha nasemyenini wakho, ungayithethi kwamntu. Into endizoyithetha apha phakathi kwam nawe ndicela iphele lapha kuthi soyi-2. Cela uthathe inamba katata nomama. Tell them to come and fetch me. Ithi mabazondilanda. Akho nto intle, that's one thing I'll tell you. Akho nto intle. Ndifuna ugoduka. Xa ndisendaweni esafe, maybe I'll tell you. But ngoku, one thing I'll tell you, I'm in danger. Oh, sisabantu. Ukukhupha amehlo amakhulu because ndamothusa yabona. Emva koko ndabe ndidilene ndithatha ifowuni le yakhe ndabe ndifaka inamba. Ndifaka inamba kamama, ndifaka inamba katata because ndandizazi ngentloko. Emva koko ndathi ndiyacela undithembise uba uzuxelela mntu. Okay fine nyani wandithembisa. Wabe ke ngoseyiphenike ke ngoku emva uba sithethile. Wanento efuna uhamba ke ngoku because ke kokwenye ilali ke emsini akhe ke nakhe. Phaa kulo tata omntana olento utata umyeni akhe. So wabekhawuleze ke engumntu ofuna uhamba, like I think zange abe right after yabona. Nyani bahamba. Okay. Namhlanje obviously uzosenda naba WhatsApp ke to one of these numbers, my mom and my dad's number. And then I'll take it from there. Ndixelela mna Sunday umyeni wam wathi, because I thought mna siyahamba Sunday. Wathi umyeni wam ndiyahamba. Uzobe ushiyeka apha elalini wena. Ndizophinde nditsho uba uzonyuka nini. Hey. Ndisazohlala apha. Oh, inyembezi ave zahlanga ke. Zahleva zayehla inyembezi guys, zayehla inyembezi. I'm like, why? Asigqibanga nto yenza nto besizoyenza. But I feel like safe up. Because up at least ukhona ubani indodakazi yami. Then ejob ekapha ngizomane ndikushiya ungabikho mntu. Ndathi mna okay. Guys ndandizivalele yeva. Ifika indodakazi yami inqonqoze. Guys, I never had ingqondo ezithi mandizibulale, but that time the only thing yayisebenza engqondweni yamba ndizozibulala njani. Ndizosebenza ntoni for uzibulala. Ndibophe ilento ikawusi nqoba ndizosixhoma apha. But ndiphinde ndoyike. That one thing then ndiphinde ndenza ndiphinde ndoyike. So intsuku ziyahamba zaqanqeleka and andiva nto ba like ndiyafuna okanye kwathi after I told lento lamakoti wasemzini wam uba kukho lento inje yayibona. Okay, I had no other way but to wait. Ndahlala emsini. So guys, ndishiyiwe. The only thing that I wanted to do was to kill myself. Engqondweni yami ndandihleli nje ndiyacinga uba ndizozibulala njani. Like yeke nje uba ndandiligwala ukwenza ezinye izinto, but ndandiqima ingcono ndilame ndife. Phinde ndithi sendizilambisile ndingavula umnyango ndivala ifestile andifuni uthetha namntu. Phinde ndicinga uba amandla yaphela.
phinde ndisicenga ndivula umnyango ndinezimbo ithi ifika loo ndodakazi yam ithetha nam ndiyijonga nje ndikhathela ngokokuqala. Afike ndizondinika ifowuni myena nam uyafowuna ndijonge nje ndiqonda andizuthetha kwananto naye. Ndasendinethi ke ndingasekhathali uba noba kwenzeke ntoni ngoku because ndikule yard and into ziyenzeka apha kule yard. Andilali ebusuku, ndiyacinizelwa kukho into zihamba phezu kwezindlu. Ininzi into yenzeka kule yard uthi ngo-3 ekuseni uve uyabona apha endlini ngoku ikhona into lapha endlini noba ndiyiboni but ikhona into lapha endlini. Uthulele ibingathi ikhona into ekujongileyo. So I'm like, I don't care. At this time and moment, I don't care noba kwenzeke ntoni ngoku. Because even my family, ayika-indicate after ndicelile ilento umakoti losemzi noba please ndincede. And ndinayo laa nto engqondweni uba what if uyoyika usifake into engayaziyo? What if uye wamxelela umyeni akhe, umyeni wakho waxelela owam umyeni? So ngiqomba ngoku, I don't care. I just don't care. Obani, after a week, I think Tuesday, Wednesday, but the following week, 4 o'clock in the morning, ndave knock emnyango. Koko. Nqoma ngubani? Yintoni kwento zalapha zingaka? Mandizuphendula ke. Because ke ndandikwazi uba ndive ndive uba ikho into efana yenzeka apha ndive ndizoqhuma. Ndive xa sithi maxaba vula ucango ndim. Phakame ndiyovula. Fike lo bhuti anditshove ndiyowa. Fika ndibambe entanyeni. Athi ufuna kuthini? Kutheni ufuna undidestroya? Kutheni ufuna undidestroya? Guys, I'm like, yazi ntoni? Ngaso unoqhwithe ndife manyani. Like guys, ichicken andinayo. Zange ndiphendule la bhuti esenza loo nto yakhe. Wathi sithi ndithetha nawe. Ndiqomba, wethu ndibulale. Ndatsho kuye nathi ndibulale. Kill me. Andizawukwazi undikhulula because ngoku into endiyidingayo kuba mawundikhulule. I'm not gonna say anything. The only thing I need from you ba ndikhulule. Are you happy wena? Ile nto yenzeka apha kum. Wathi jonga sisi. Bakhe impahla zakho. Siyahamba. Wenqoma sisi mandihambe. As long ndizophuma kule yard. Phakama ngelihle zange ndihlambe nohlamba. Bakhe impahla zami sana. Qwa kwami ndabe ndiyosifaka emotweni. Saphuma phako wabo past 6. Siphuma elalini. Isibhanqa sendim cimba siye entweni sana. Siya eTweed, siya eGauteng. Not knowing. Ndasiya kwintaba. Because I thought mna siya like KZN. I knew ba siya etoni KZN yabo. But I'm like, okay, maybe gonna take a flight from that side. Because wengahambi ngemoto yakhe. Yayibona? But sahamba sayingena kule lali and ke ngiqoma ndizobuza wethu. And nalani ba okanye uba sipase nje icaca uba okay noba ndisiwa komnye umuntu ofana nalowa nazo eMpumalanga nake naya kuye. And ngoku andisakhathali man, like just kill me noba nenze njani noba ningandifaka ezoo, it's fine. Safika sanentabeni engayaziyo nje. Umzekelo la ntaba noba ngathi mandikudirect siye khona. I can direct umuntu sikhole emotweni soyithu sihambe soyithu siye kulaa ntaba. Wafika pha wathi yakujula ngokwapho. Alaba kokwenu. Protect akho umuntu ozophinda kubona. Cha into encedayo kulaa bhuti because wayeseyidecidile uba nyani iyondijula phaa kulaa ntaba and no one will ever see me there. Cha into ndathi xa ndiyithetha ndathi, but the last person that saw me, it's you. Icinge le nto uzoyenza.
And I'm not saying that don't kill me, but umzimba wami ndenzele nje favor benye akwazi ungcwabeka, because ndizokukhonta ubomi bami bonke. Because guys sengicingela ifamily yami guys banomntana waye emzini ozangaphinda abuye, ozange wangcwatywa, ozangathi nove waduka. Yayibona? Ndambona xa sithi ngene emotweni. Ephinde yathwanguza guys ndengene emotweni. Fast forward, sahamba. Driver from KZN sayotshe Joburg. Asifike Joburg wandicenga wathi Jonga, whatever happens between mina nawe cala sizame uyilungisa, mina ndisakuthanda, but I need to trust you. That no man, trust me. I'm not gonna say anything, but nawe ngicela undenzele favor, alungikhulule, either ngigoduke okanye ndiyoqala ubomi obutsha kwenye indawo, because mina ndiyoyika ukuba lapha, ndilibanjwa xa ndilapha, andina-freedom xa ndilapha. Hayi guys, kwenzeka ke luyifunayo. Nyani guys, wafona umama this other day, wandinika ifoni wathi yayazi Del, video call wathi mama unjani ntombi, athi ndiphile unjani, yo athi mama utheni, kutheni uphelile ngoku, ave ndakhala guys, andakwazi uthetha. Wabe sayithatha ifoni, ndava xa sithi kena hayi mama uzoba right, ungcono kanti ngoku bendingafuni imbone ngelaa xesha because ebe wrong ngelaa xesha, uzoba right. Wathi mama esithi ngomso ndiyeza apho, wathi mama akho need buze because unayo ile nto enesi emjongileyo apha endlini, so akho need uba uze. I'm like inesi yothini, ndiyakhala qha kodwa into phambili. Guys, wake wakhala ukhale udinwe, uqoma ya ndidiniwe ngokukhala, ndikhalile ndidiniwe ngokukhala. Guys, the following day ufika umama yama nebrother yam ndizothathwa, and my brother ke wengamcengi because ucaba umama wafonela brother wam, then brother wam knew but there's something wrong, abakwazi ungathethi nam ixesha elingaka, ikhonde off. Afika nje fika kwaba wabe sithi brother wam basicela usiboleke yena, ke sizibona nathi basokona njani. Wathi sitaniza ukwasi bethu na, hayi bani brother mzange besokolisa, wathi wena pakisha impahla zakho sihambe. Yo zange ndibuza kwamna guys, pakisha impahla zami, yayimfazwe ke ngoku because naye abesithi andiyindawo, fonela amapolisa ba andiyindawo. But ke wa-end up iluza loo nto because ekugqibeleni ndahamba. Waba nebhadi ndahamba, as much waphinda wayondithatha apha ekhaya because waphinda wayondilanda ngamapolisa. So my brother and my mom bayile entweni eJoburg bayondithatha back to Eastern Cape. I remember actually it was on a Thursday the time befike bezondithatha. On Friday wafika amapolisa ekhaya ezobamba umama no brother wam. Luckily ubrother engekahambi because wayezohamba on a Sunday, bazothatha yena bayabanjwa because bona bafike balento emzini ka brothers, bafike balento baphule ilento assets zakhe. Kaze as much bakakuxatyana but akho nto yophulwayo, azange kude kube violent in a way that yabona, but zange anyanzeliswe. Yayibona lanto out of found out ugayi ubethe imoto windscreen wabese festile kwakhe for baby ngathi that's my family. Believe me, xa nsithi babantu
But luckily ke sakhawuleza yaleqiswa ke zilento ke cousin yam ba maka contact lawyers azaziyo from that side, Eastern Cape. Then luckily zange balale pha bakhalaza baphuma. Then ke kwafuna kwanje into edibene kodwa wathi ke ngoku brothers, no, if mna ndifuna yena alento acime icase manibuye sizothetha. That's the only thing. If andibuyanga akazoyicima icase. Manje ndithe kwandifika ekhaya khani baxela bakwenzeka ntoni nyani. Because I knew ba immediately baxela bakwenzeka ntoni idrama izoba ngapha kwamandla. The only thing endibaxeleni ba I don't know what's going on, but one thing I know, I am losing my mind. Guys, I had no other option but to go back. Because at the end of the day, like, andikwazi uba ndifake ngoku abantu basekhaya kuyo yonke lento yam. As much bandifuna uhlangulwa, but to involve them ngoku ayisancedisi because ngoku, like, ziye zibaninzi ingxaki yabona. I went back. I went back, guys. But ndafika and like I was like, we need to talk. Like, we need to talk. Andazi ba kutheni undizonda ngolu hlobo, andazi ba ndenze ntoni kuwe. But ngicela ungixolele for me finding out whatever I found out. Idibene nakowenu okanye idibene nento ongazazi ezakowenu, but ngicela ungixolele. I was like, no, we can fix this. Let's just forget about everything that happened. Siqhubele ngobomi bethu. But I'm like, how are we going to do that? Because when you don't trust me, as you said, I don't have access to things apparently. I can't even like in the pulling up a gate. I don't have a phone and an hour. There's nothing like in Kwazuyenda. And I had no other way but to and again, as much as Batina so we had a deal, I never told them anything. Why don't you trust me? I was like, okay, okay, let me just give you your things. Then this is pieces. Can we please try to? Okay, fine. I don't have a problem. Let's try, okay? But please, can I get help? Because I'm not coping. Can I go for counseling or something? I am losing my mind. Like, I'm not okay. Okay, fine. Okay, no problem. Nyani guys, one nigga, everything that belongs to me. Like, I was willing by man to my gate. And I started counseling. I don't wanna lie. Ekaya, like they were worried about me because they knew but there's something happening. Yeah, but when I had to ban like being at all is well, yeah, I'm going counseling. Yes, I was going counseling. Yeah, and I was like getting better. But the only thing that and it was sessions that I'll get it's bad. And this was ban I'd be my own prisoner because I was a prisoner by my and the end I'm younger land. I don't know, nobody understand on the but I was like, okay, even they guys were cancelling. Then I was with Yonkinyan. Guys, it's told some sense. Like sense, like at all. And I've decided that time to buy man pumas to me, like that night told me like I had no friends, even my cousins, a baby close come, that's how deep it was. Okay, fast forward. See no brothers. I remember this other time because like one of our tatomnqobakhe ndamcela ndathi ngicela ungayi ndiyacela cela unike ixesha ndikabikho ready uphinde lapha yana ngicela unike ixesha ndicela ungayi ayishem wathi no it's fine awuzoyi ndahlala wahamba waya so wabuya he will have those trips eqheleba ebanazo yeah then back to square one. So kwenza into eziphambeneyo to found out kwezi trips zakamane zenza ke I found out ba uyajola ke after finding out uyajola like ndizibone ezilento ba ndibone like bebebookile to this hotel ese Cape Town. So that decided ba mandibook and go there. I took a flight from Joburg to then to Cape Town to same hotel that we booked kuyo.
kum wayethe uya out of the country, yabona. Then I took a flight, booked to the same hotel. But then, like, someone is calling me now. I booked the same hotel. Then I went for supper because nangamazba ukwepi ilento I room yabona. So obviously I had to banti man can be around. Luckily ndambona. Saw him with this lady, which I made sure but I'm taking pictures zanganbona. Okay, fine. Following day, and they found out about yepi room yap. So it was easy for me to stalk them. Then I'm phonela the following day, hi, like I'm checking up on you, young Galanto. You know, on the right, I contain conto lendo emergency that you were calling me for, because we always talk like into chisa lendo etinga. No, I was just checking up on you. Oh no, I'm having a meeting or something. Oh, okay. I decided to send the pictures. I said, wow, you look nice. So after Bonita gets pictures that in on one phone, and I pendulum called Zike and sent the messages in pendulum phone. Why why am I stalking him? Are you calling the answer and are you calling the kingayo? Grand pendifons or theater. Amanda's umpendula like damn and I'm and I'm mice and I'm a class like a put. Okay, fine. And then bouquet 5 days there. When I will bouquet for a weekend. So I'm on a Tuesday, when I am on Sunday. Nyani on Sunday morning I've decided I'm going to eat breakfast downstairs. And then nyani nabo. That kindly and on the break e breakfast am the nuka. The period of Romanian. That's when I have a passage in. Why don't I border where's balek come on Funandoni apa, why are you doing this? Like uzamkwenzani? Like like if you land anyway that we think by no one name then one landela like I had to ban the lane on the base security bar bra ngicela uthathele put anmazi lo muntu. I think iyanfanisa nomunye umuntu but anmazi mina. Ngicela umsuse xa kwami. I feel not safe. Ngicela put andikwazi. It was busy but come on, this is my wife. I'm like, no, that's your wife. I'm not your wife. How come I'm your wife? And kwazi no kwazi. And up in security tat. And the benefits, but you know who I am, Yongelanto. Then I went back to my room. Guys, I felt so good by doing that. I don't want to lie. I felt so good in a way that I was like, yeah, better yes, I like. Then, the guy couldn't phone in on friend uphill, but when are you coming back? Don't think that in Sispang. I know about woman and I was like, I'm not going to answer you. I'm not going to answer you at all. Then again, going pendulum calls I end up going back. And I figure endlini. I figure then that's as usual. I did a supper. I was like, okay. Uzobuya. I figure figure bisicela stand. That's my secret. Then after that we'll talk. Okay, fine. Babe silent. Besigqabutya qokwethi besikele ke cela stethe lanto it is just something that even stress the time he met that lady, so bekuningi others is something that is andoqala ucela ndimxolele. He made sure that ulento uhlukene no girl and ndizophinda ndifumane into enje yakathini. Then I was like, Jonga ngoku I think Tina we had like lots of reasons mama siyeke lento because obviously it's not working. But you remember that you used to ba xa usiya kwezi trips zakho you always make sure that uhamba nam most of the time. And guys, the other thing is, as much I wanted to work end up in the bunny businesses that I was doing to make my mind busy. Yeah, but again,
yena wayibanayo ba, let's go for the business meeting, trip, whatever, then we'll go. Yeah, as much but I'm not gonna be part of yonke lonto because I'm getting down at the end of the day. But see, obviously into zazithintile because there was a lot, and mind you, if you remember, this was a second cheating that in the end I found out on ngayo. Ziyeke I found out ngazo. Then I found out which I didn't understand at that time. But do you wanna tell me that man didn't understand a him? So I was like, no bra. Masifesiyeke. Masohlukane. Why singabe decide to divorce? I'm not gonna take anything. You take your things. That's fine. So I guess I drama no, I can't do that to him. Come on. I'm not gonna leave because everything most of the time it was about him. But yena that, yena this, yeah, okay, fine, fast forward, sakubetha kuleyo, saqhuba ngobomi. Zafika i-Christmas eziyi-2. The first one ndihambe ndiye kowabo. Ndacela nathi ngicela uletyile ekhaya. I went home. Then the second time, ndathi ngicela ugoduka and still, but no, awukwazi ugoduka lokho. Uzomane ugoduka kude kuthini. Cela, okay, how about sityile up and invite your kids over the sityile up at Christmas? I don't want to go there. Andikwazi kuya phayana. Andiyazi uba kutheni, but andikwazi kuya phayana. Okay, fine. Lonyaka nyani wathetha nabantwana bakhe nyani, abantwana bakhe baya nyani eJoburg nyani. We had Christmas. It was all fun that. Then sohlukana nyani, and the following year we're back to square one. Of Michito Yako brothers. I saw and then kulendo phone yakhe. Like lantu ba umuntu aphakame ese bathroom but ashiye engayilokhange phone. Wekhona ndithi cofa le phone wena. No need for me to do that. Le ndithi cofa le phone. Andingumuntu ucofa ifone. Why ndicofa ifone yalo mfana? Yeke kubekho into ethi cofa le phone. Yandicofa le phone. Yo, andifika brothers guys. Ne pictures amantombazana sifotoleyo zeze lento zeze miphambili. Yeah guys. Hey. Ndingene kwi-chat zayikansithi guys bebengekho like uba kuthiwa by 5 like there were a lot of girls. Okay, decided that phone yam ndifote as chats and as pictures everything. And then nyana buye bathroom ngokwakuhlamba buya kwakhe anxibe ndihlala ngempundu like ndizame nje uba ne-conversation with him ba uyaphi kwathini besithoke benibase bakhe what's the plan for the day. And we're like, okay, are you still happy with me? I said, yeah, I'm still happy. Why are you saying so? I said again, no. And this guy, like, no, I'm just asking. I was just concerned. But are you still happy? Okay, it's in Indo. And the guys, one thing he wanted was for me to have a baby with him. And in the end, I made sure about Andy meet. But you know, because I made sure about hey, ndizohlabalide liyothethambeni uba ifuneka sithethambeni istofu. I'll make sure by family planning I go for it, like no matter what. Okay, fine, because I was like, I can't have umntana with this person. And two, ngokuyabuya uba at the end of the day, like uthando ndilifunde apha. It was all about finances for me to be in that situation from the start. So fine, that time ke sinqokole wethu like atahamba phangele. Then ndimthekisha. Like ndaqala into yoba ne-trusting issues inhlenze nimenzele i-video call. And obviously sizoenda basixabana because sizobanalani ba siphangele bra like busy like kuzothiwa ndithe ndihleli sefonini. Then ndimenze ke video call I'm going for a land meeting ngicela uphinde undifone ngexesha. What's going on? Ndithi ke I don't trust you wena. But said, come on, how come you tell me that you don't trust me? I'm not gonna do any shit like and that from this phone. Like ongelante ban. Pina decided guys ba. And I'm surprised a little bit. Tumelele yonke la nto nandifotile.
Phindo 2 kandifonele. Abuza uba ufuna kuthini, ufuna sohlukana kanye ufuna kuthini. Did you tell me? Ufuna kuthini? Guys, ndidecide mama ndipakishe impahla zam. Ndibethe goduka quma yabona ndiyagoduka mangafike ndingekho. Nyani ndigoduke back to Eastern Cape. Fike xa ifika icaba ufike wabona ba akho kwempahla zam ba. I am home. Andifonele andiphendule ifoni. Andabifonela kutata ba ucela uthetha nam. Tata athi ke nake hey lo muntu akafuna uthetha nawe. Kwenzeke ntoni? Ayiphumba kwenzeke ntoni? So I went home, guys, and he called my dad. Utata wathi ba no akafuna uthetha nawe lo muntu. Umenze ntoni wena? Kwenzeke ntoni? Ayaphumba wenze ntoni? Ndahlala ekhaya for 2 or 3 weeks. Then there was a project that ndandiqala. So I had to be back at Joburg. Because that time, guys, ifukayo ba I wanna live lo mthatho for real. And ke ngoku I wasted my time kulo mthatho where there was time where I could like suck this guy out imali yakhe kubona. But mina benimandele kulo life umnandi ukubona lantu ba I'm living kule ndlu nkulu. I eat whatever I wanna eat. I go wherever I wanna go. Kubona. But I have nothing in my bag. And the business that I was doing that time, zazingasukwazi unsupporta after I left there, yabona. So I'm like, I need to put up and grand. I need to not inhliziyo. Okay, I went back and I told myself, I'm not gonna book. Ndizoyohlala kwam. Kela xesha zobe ndiphayana. Nyana I went back to Joburg. Then ndifike around 12. Nyani from airport to endlini xa ndifika. Okay, obviously akho mntu ngelam because I knew ba akabikho during the day yabona. But xa ndisiza imani apha kitchen ukhona umuntu okhoyo because ukhala umculo. Xa ndifika ndingena the shock of my life. Ugel uzibethela ishampeni yakhe unxibe igawuni yam. Ukwi-video call nabantu bakhe. Ndangena ndafika ndama and I don't wanna lie ndiyothuka ba so early ayibosana. So kumuntu ondireplace leyo wazohlala kwam. Tete hello. Anjike nje ngathi hi. Tete sisi ufuna ntoni apho ngubani? What type of when ngubani ngafika undibuze wena bani ngubani ufika apha? I'm like hayibo le ntombazane yandidelela because guys like dandicaca ba ndingumama pha because even endlini there were pictures of me and my husband. So obviously the girl knew ba there's someone on him kubona. That hey isundiphambanela wena ndiphumele kwam. What sisi usungalingi wenza istress zam because mina kuthiwa mandizohlala apha because ulento wena udecide ulento move out. So kumele ba ndithini indoda yam xa simandizohlala nayo ndelijonga ndiphumele fast and quick ndiphumele. And guys that time ndizama ubumsindo wam mangalingi ndimlose mangalinge basisi ndabe ndilendo ndisithi out. Oh, I guess na but ke ndabe ndisiya entweni because ndaqoma andifuna ukulwa but ke I had to ba ndimtracknish because ugel unayo into engathizwa ndisokolisa ukubona. I went to entweni drawing khupha isithethe ngathi hey out you go. Baleka nyani ugel seyitswina ke thatha into zakhe nyani. Guys unayo nesuitcase ugel like bemove in noma befike ixesha lingakanani but bese kucaba sibe kudale khona okanye noma usandufika but unesuitcase bese azohlala lo muntu noma until kuthiwa ndibuya ke andiyazi. Obviously ndamkhupha ngegate adamkhathela noba wenze njani ke umzekelo noba wa request ngapha kwegate anaxesha lakhe for that matter. But ke mna ngose ndifika apha endlini nqaba must I call this guy? I'm like no angamfoneli. Obviously uke uzomfonela ndithi ndahlala guys ndaqomba yabona ke ngoku hayi sana izinto are getting tough like I say joke ngoku like into yalobhuti like kusiveza cha ngoku bethu story sakhe akabuyela mina
wazobuya after 3 days ndifikile. Mind you guys, as much bandifuna uphuma kulo bhuti bandiyamoruka because ndiyarhalela bafike ndizombuza ba, and then what about the one that besixabana ngayo ngoku sekho umuntu omuva in? Ubani wafika nyalo, wafika kulate and ndise like sendisixela ba akho umuntu ongutata walapha, so mna naxa ndenze into otya andimbali nombala for that matter. Wafika nyani ndizipholele ndibukela iTV. Ndayiva futhi imoto akusengena, wafika wathi hi, ndathi hi. Wathi ndiyaxolisa bendisoyika ubuya. Ndathi mna ke wow, uba woyika ubuya kwakho. Kutheni ungathi amandihambe? Ungathi woyika ubuya kwakho. Wathi hayi andifuna uphosa ndenze kakuhle. And ndiyaku-understand why usenza ngohlobo wenza ngalo. Ndiyaku-understand kakuhle bakutheni usenza ngohlobo wenza ngalo. And ndikutreat kakuhle. Ndathi no, that's fine. Ndiyaku-understand nami. Imali uba nayo ngosomdala. So iyakuphambanisa. And one thing about thina singamantombazana, we get attracted to inento imali. Ndiyaku-understand. No need for you to explain anything to me. But mna andiyindawo apha kwam, and ndizongena ndiphume ngexesha endifuna uphuma ngalo. And wena you're not gonna ask me anything because nama ndikubuza ndithi nawe ke sondibuza. Like from now on asibuzani because thina soyithuka last night indlela ophathana ndithi I'm gonna do better, ndicela siye for a marriage counseling because I think umthatho wethu usengxakini and I don't want to lose umthatho wethu. If we now mind, can we work things out? Ewe ndiyavuma, I'm the problem kulo mthatho. Can we please just give me the honor uba sizame ngolhlobo lwam? Then ke if ke isaqhubeleka yonke lento ndizenzayo ziphambeneyo, then ke I'll give you divorce. I'm like, oh, okay. Omanzi amancane lawo because ndiyambona brothers ba ekubeleni into yami nayo iphelile. Ndiyayibona nami iphelile. And mind you, that time guys, like I decided uba mandilale kwi-spare room. We're not sharing any bed that time because I'm like, hey, it's a lot. Yayibona? Okay, fine. Walento ke wathi masikudale lo counseling yakhe. Then we went for 2 sessions, which ke ngoku wasibona njena lapho uthi ba hey ayizulunga lento. And ke mind you, that time ke ngoku ndimkhuphela ama-file because the first session it was like just about us, about how we met, sikhule njani kubona lanto. Then the second one was okay, sidilishana nantoni. Wemele ukhupha amehlo amakhulu xa ndibona ngathi ndikhupha ama-file. Qha ndithi nje ukudoba kwam ndiphinde ndiphume. Wasifika nyana endlini wathi yo, I feel like wena uyandizonda. Ndathi andikuzondi mna. I feel uba nguwe ondizondayo. Okay, fast forward ke saqhuba ngo-life. Umuntu lento sihlala sobabini endlini eyi-1, but umuntu uphila ubomi bakhe. But one thing I don't want to lie about, yonke into ndandiyendenzela before the whole situation yayisenzeka. Monthly allowance yam ndayifumana, yonke into it's going well the way that we used to. Until this time waya emeetingini. Wabuya kwakho ngekho right man, but the following day wabefuneka ehambile out of the country. Wandifonela. I think 2 weeks after ehambile. Wathi ba andikho right ba ndiyagula. Ntoni? Ndi-admithiwe esibhedlele kulaa country ekuyo. Kwenzeka ntoni? Wathi andiyazi, they are tested at esithathwe but andikho right. That's why ngiqoma ndizincame ndikuxelele. I'm like, okay, ndizova xa kuba i-test uba kwenzeka ntoni. Nyani andifonele exesheni ba i-test zibuye zisithi ufumene i-poisoning. Nam nditho ndothuka ngiqoma, inoba uyifumene i-poisoning xa ucinga wena? Athi andiyazi, but one thing I remember, iyakhumbula ndibuye emeeting ngekho right. Ndithi ewe ndiyakhumbula ndibuye emeeting ngekho right. But I think man ndiyafumana phaa le nto le poisoning. Qoma hey
lo mntu out of country, yayibona? So uyagula brothers kwelinye ilizwe, and it's serious because the last conversation I had with him, awumbona uba kunzima nothetha, esithi uba kuthiwa ipoison sesprede umzimba wakhe wonke, but bazozama iflasha out. But we have no hope at that time because naye ke akanika ithemba. Okay, the only thing I have to do uba mandihambe ndiye phaa kwelizwa kuyo. And after we talked, I'm like, let me call everyone and let them know uba kwenzeka ntoni. I called his kids. They were for a conference call. I told them that this is happening. Wathi lo ntombazana ndicela uhamba nawe. Thi masihambe. Iflight endiyifumana ingomso. Let's go. And I don't want to lie, I was happy that I'm going with one of his kids. Because as much as I used to go out of the country, but I always go with him. Ndandile ndihamba naye, zange ndahamba ndodwa. Kubona. And that time I needed support because ndiyagulwa ngoku, yabona. Then I called his siblings zakhe, ndabazisa, obviously bothuka, ndabe ndibaxela uba siyahamba ngomso. Okay, fine, fast forward, sahamba. Sayofika. Xa sifika nyhani sihamba sayofika esibhedlele. Xa sifika esibhedlele, it's so bad, guys. Akasakwazi ukuthetha. Akasakwazi ukuthetha. Sadibana ke nogqirha bemoya ke bathi ayonto encinci. But bazozama. So ndababuza uba ikhona indlela uba makaphinde South Africa because we're from South Africa. Ikhona indlela makaphinde South Africa. Kodwa ufuneka ayigqibela because thina sifike phayana on a 3rd day. So kuba kusofuna agqibe 7 days. Then after 7 days ke singakwazi uba simthathe sihambe naye. Okay, fine. Nyani ndazenza arrangement ke uba is ithini process of like sihambe naye yonke laa nto. We did everything. Then after 7 days, sasuka naye kwela cala. Sifike Cape Town. Dabe sesenzile arrangement that side. Mama kafika attendwe. Nyani sathi sifika nje wabethathwa from Entebbe Airport straight to hospital. Guys, it was a lot, man. Wahlala esibhedlele after sibuyile, I think uhleli 2 weeks. Obviously ke sihleli phayana eCape Town because we had to base eCape Town. Safika kwilento yokuba like there were colleagues that had to know about what was happening and were concerned kulothu hlobo. Okay, ithini into, yayibona? And then this other day, ndifika ukho this partner yakhe that was there, le wayisebenza naye. Iyombona ndifike sithi hey ibhedi lento yalomfo. Ndibe nqoma and I understand because ndandicelile uba ungafakwa wonke umuntu phayana, yabona. Nditho ndibuze nyhani kwi-staff ba what happened, guys, bendicela uba ungafakwa mntu apha because at the end of the day we don't know what we are dealing with. This is poisoning for us basifake kwamntu. So the only people that endandicela uba bangene, it's me and his kids are the only people that ndandifuna bangene. Because after ndibuyile mna from uyomthatha and I told some few people that were close nabo, colleagues, yonke laa nto, I got information that laa nto ibike yenzeka komnye wabo, yayibona. So like it was into ephindekayo. So yavela kum ngathi they know
isource of yonke le nto yabona. So that's why I decided but no akungene mna plus nolento nabantwana bakhe. Then ndintshintshi ndifika kukho this partner yakhe endixelela uba kwathini kubona. Okay fine, ndaphinda ndayiqinisa uba guys please we can't allow anyone to come here. Fast forward, this day in the morning ndiyavuka uba ndiqamba afuna ndileqe esibhedlele. I get a call uba kukho umuntu ophayana othi uyilento uyibrother yakhe ufuna ungena kwathini. Ndithi no, ibrother yakhe lento anayo ayinokwazi ufika apho. Eastern Cape akho brother apho enofika apho. Don't let that person in, please. Okay fine. The other thing guys endilebala uyithetha ngoku sibuya ifone yakhe I had to bandithatha ifone yakhe yonke i-belongings zakhe. So ifone yakhe like I went through ifone yakhe. There were information that endandiyifumene phayana imtracknisa about the whatever situation bebedila ngayo bona kulo emsebenzini wabo whatever, but ke andiyazi intsusa yayo ba yesithini yabona. So I knew very well what was happening yabona, but ke andinayo into ebambe exactly ba who's this person yabona. Nyani ndaye esibhedlele ndafika ke nyani like ndambona because ke sasesiya nje just for the hope of ba ozoze acinga uvuka ngenye imini, because we were talking with him, there was no response and they were hlele nje like akhondenzekayo guys iyona nto emenza ba aphile zimachines, because immediately kucinyezwa machines wezoba yabona iyayeka. So the only thing abantwana bakhe bebabambele kuba maybe uzolenza xesha ukubona. Okay fine, sahamba late nyani as usual. Around 11 to 12 ebusuku I got a call baba ndileqe esibhedlele. Things have changed. Xa ndifika esibhedlele ndifike nyani kusithiwa uswelekile bhuti. Funny thing is they said uba kuke kwacinga imachines uzoyeka. Eyona nto esembambile zimachine. And that time kuvela into ba imachine yacima icinywa ngubani. Who switched off the machine? Okay, quite chaotic even that time ke as much beke ngoku because ngoku sinomphanga ngoku. And ke ngoku ndifuna abantwana bakhe like wafika lo ungumfana because wehlala eCape Town yena like sekukubi ngoku uyayibona lanto. But ke ngoku at the end of the day I have those questions that I have, but ke ngoku we can't focus on those questions ngoku uyabona because kukho lento enzekileyo ngoku. Akusweleke lo bhuti. Samthatha nyani kwa Eastern Cape bakuyolungisela isingcobo sami kaNomzimba sayosho Eastern Cape. I had to bandiya emzini nami ke ngoku ndiyohlala ematrasini because ngoku ndingumfelokazi. I had no other choice but to do so that time. I had to respect him in a way that noba benze ntoni but kukufa ngoku. So guys, we're back at Eastern Cape. Beningena double up because at the end of the day guys ngumye nami lona andiyitshintshe loo nto. I remember the day sisiya Eastern Cape sifike airport Nomzimba silindwe ifamily nephala. Andiyazi nami guys kwenza ngantoni but ndaba ndaxega amadolo weak ndasitshwa isikhalo. But I think yona nto yandikhalisa yile nba finally ndiyahlukana nale family. Andizuphinda ndibuyele apha. Okay fine,
kwa-hangover le nto umzimba to iphala kwenza yonke into kwathethwa nayo kwathwani. Then sahamba sisiya elalini ke ngoku. Sifika elalini sifika abantu becawe, abantu belali sekugcwele kuzongeniswa umthandazo because they knew that we're coming back. Then nyani ke there's that part uba kutshuba what happened. Then luckily ke uba wayekhona unyana yakhe yanguye ke umuntu ochazayo uba what happened sisilapha nje. Nyani ke after that kwahlala family meeting ba kusetyenzwa nini kuzothwane kuthweni. But ke I don't wanna lie, yena zange angcwatywe seat, angcwatywa si-state. Fast forward, kwangcwatywa, the service was the best. It was beautiful, I don't wanna lie. Then after isingcwabo, kwathiwa Maxaba alezila lakho. Aqamba hu nothi kum. Lathana ndilicela. Uthuka umama wathi ayenziwa loo nto. Kaloku emzini wakhe wangcikizila. That's andilicela. And I had my reasons not to do so. Because guys, we knew very well uba asivani nababantu baba. Because they knew that I know everything about them. Amadodakazi wami eseyigeza kwangokulungiselela isingcwabo for that matter, because I remember le ihlala phayana esithi andazi sasithetha ngantoni kodwa, but ozonento ethetha ethi hayi kaloku uyitye ngokwakhona yakho indoda. Zange ndisabele, but wanento esigeza imali lasisi wana yena into ethi kwenye igame ephuma emnyango ba yo obhuti bayenza into sana umuntu ayothatha unontyinkyi ngapha engcwabo. Hayi guys, into nonontyinkyi aba bantu zange bandibona ndisela notywala for that matter. Intoni kanti nontyinkyi? But one thing that ndizixelele yona that time ba I'm not gonna answer anything that mna esisigezo sakho apha, because aba bantu ndandibabona sometimes bayandiprovoke. The only thing that ndiyoyenza phaa mna kungcwaba lo bhuti, then ndiphume ndingaphinde ndijonge emva. Okay fine, ezila ndayifuna ndathaya ndizokwazi unxiba izila. Aya ndilingenisila. Batsho ke abantu bakhona ba ayenziwa loo nto apha emzini wethu kwatheni kule family umuntu iyayizilela indoda yakhe, then ke uzinola into etheni intoni uyileqayo phaa phandle ingathi khona into ile ndabenqamba ndizolikhululwa ngubani eluzila. Asibengafuna unikhulula ndizokwenza njani? Ndabaxa nathi no, ndizozela ngenhliziyo, akho need. Ndathi inkolelo yami andivumeli uba mandizile. Andinakwankholelo ke sana. Ndathi yami inkolelo ayindivumeli uba mandizile. Okay fine. Ungcwatywe Saturday. Bani Tuesday. Ndatsho kule ndodakazi yami ihlala phaa. Ndandihamba ngomso ekuseni. Ndisange ndayiva mna. Intoni igama lale nto yenzayo sisi? Ndikese sibayithu. Ndaqamba guys andizumyeka tu. Zamxelela what for mna kuqala ngoku. Ndadijonga bendingazanga kuwe mna kulomsi. Umuntu bendize kuye ubhubhile. Ayikho into ezophinda ndiyihlalele apha. Ndithi ndiyahamba bendixelela nje uba bendikurespecta uba ndiyahamba. Wathi icacile ikhona into eyileqayo nakuloo ndlu. Hayi yaxoka sisi nothi kwam ubhuti asenziwa njalo thina. Hayi uyabona ke ukuthi asenziwa njalo ophule intontoni, but it's like uphule irecord, yayibona? Yaqoma yu so uthetha kangaka guys, wayethetha ethentese yotsho 18 ethukisa ngekho into ayenza engayenziyo. Uyaqapha pho singahamba begqobongcoba because mna ndimthatha apha phakathi endlini. Khandi myeka apha phakathi endlini. Ndathi ndithula because andithulanga uba ndicima ndisisibhanqa. Andisosibhanqa. Uyayazi siyayazi. Nalo bhutona siyazi uba kwenzeke into ungasuka nani iphathi yayo. Asiyazi. Because nangoku le beme ngento ba into esikabhuti ke sizochazwa nini ke ngoba zihamba njani kaloku ufuna sizazile. Intoni yena kwinto esikabhuti wakhe? Uba ndaqoma ungomso uzoba kade sana. And mind you, ngela xesha ndize ndiye kulalali kaloku sana ndingulo ebehamba ngemoto elento ehired, and unyana kuhambile on Monday. So ke ngoku andinakwa itransport yomuva apha. Andimind sana.
Ndakhwela omasijongane bapha kulalali ngeebheki zam. Ndahamba kulaa nonsense yalalali endingazi uyibiza, phantse ndayibiza. Ndahamba phinde eRhawutini. Phinde kwam eRhawutini. Fika ke nyhani kwam ndazipholela nquma esana. After 2 days ndifikile. Fonelwa lipolisa lithi licela ubuza uba ndiphi. Nditsho ke mna ndisendlini. Kuthiwa sesicela ukuza apho okanye uza apha e-police station sidinga uthatha i-statement kuwe. Ndithi no problem, you can come anytime, I'm available. Nyhani bazofika kababini ke bezothatha i-statement. Bafike ke basithatha i-statement bandiva apha ekubetheni kolwimi kwabo. Bayingxaki ngoku thina besingayilandelanga ngolu hlobo, but ke ngoku there are people abafaka abantu abaninzi because ukho i-family member ethe nawe you need to be questioned. That no problem, because I have nothing to hide, no problem. Nyhani, you remember the phone? Ifone ndatsho ndithetha yonke into edibene nefowuni ndabanika bamka nefowuni. But into endazinceda ngayo iyi-1. Yonke into ayipha efowunini ndayithumelela kum. So ndandinayo. Okay, fine. Ndahlala. Uhlala kwam safowunelwa ligqwetha. Esithi gqwetha licela ukwenza ilento i-appointment nathi for i-reading of i-will. Nyhani ke abantwana ke batsho ke bazoba available nini. Then sahlala phantsi yafundwa i-will. Ndaqomba because sendiyiva le nto inobususpect, ndiyisuspect kule nto yale nto. Ndithi nam because khona lo kuthiwa uye wathi mandiquestionwe nam, amapolisa sethi caba aza kwelam icala. Ndatsho abantwana ndibaki guys, mna ndodwa andifuni nenye into yokwenza notata wenu. Ndiyabulela. Iyaphela into yam nani ngoku. Ndiyayiphuma kule nonsense. Ndandineyapho mna kuloo nonsense ke sana. Yafika even amapolisa kwam. Hey, amapolisa valiyadi guys, in a way that zange ndiyi-understand. Xa ndiphuma ngaphandle kumnyama kuzothathwa mna. Ndiyabanjwa. Andithatha amapolisa. Ndafika e-charge office. Nyaka nditshajiwe. Ndabuza uba nditshajelwa ntoni because I know kaloku ii-rights zam nam. Kuthiwa i-murder of my husband.